Estamos aquí en un nuevo video y estoy acá, ignoren este gorrito que tengo puesto y estoy con los pibes porque estamos en un nuevo video de Joel, ya sabe, pero ustedes no lo conté. No lo conté que yo estoy haciendo, sí, me contó papu. ¡Ay, eso, amigo! Mano, por eso. Ah, ¿viste la serie que estábamos haciendo? Sí. Bueno, tenemos 10 capítulos, amigo. Y tiene un montón de visitas, un capo. ¿Cuántas visitas? No te lo puedo mostrar, si estoy grabando. Ah, pero decime acá. Creo que como 1260 visitas. Que nosotros teníamos una serie de terror del Señor de la Garra y eso. Espera, le quiero decir algo. ¿Qué? El chico, le tengo una mala noticia. ¿Sabían que yo tenía canal antes, pero en el rompió el celu, así que no voy a poder grabar? Esperen unos 2 meses, dale. Chicos. Voy a tener Sí, porque este pibe tiene un canal. Chicos, encontré lo de web. Sí, yo también. Sí, y bueno, compré un payaso. ¿De verdad? Sí. ¿De verdad? ¿En serio? Sí. Pero tonto, ¿cómo va a comprar un payaso? No, mentira, no compré. Bueno, alquilé un payaso. No, es re tonto, no compró un payaso. Hola. Chicos, les tengo algo. Cuando seamos grandes, compremos un payaso. Dale. ¿Por qué no lo Chicos, compramos por ahora? favor, síganos, así tenemos plata para comprar un payaso. Se lo pedimos, por favor. ¿Qué plata? ¿Qué plata vamos a conseguir? Dan like y suscríbanse. Chicos, pero le está diciendo que suscríbanse y denle like para ganar plata y así no vamos a tener nada. Bueno, solo suscríbanse y denle like si les gustan videos, no es obligatorio. Pero bueno. Por favor, chicos, así de grande no sé, o de pequeño podemos comprar. F en el chat, amigo. Ustedes no saben, Joaquín y vos no saben. Porque yo y él tenemos una serie de terror que se llama Un ruido extraño, donde esa casa de allá, la violeta con blanco, pasan todas cosas. ¡Vino el Colo! ¿Qué hace el Colo? Bueno, no lo voy a grabar porque era que no se grababa a la gente sin permiso. Colo. Está saliendo en el video de él. Pero lo voy a... Voy a subir a YouTube. Sí, pero si a vos no te gusta, te voy a censurar en el video. O si te gusta, lo subo igual. Happy birthday to you. Estábamos haciendo acá una casa del árbol para protegernos del monstruo. Señora. Bueno, ustedes no saben. Vos no saben, pero nosotros estábamos haciendo una serie de terror que ya van 10 capítulos donde siempre esa casa violeta y blanca pasan un montón de cosas raras, ¿no, Joel? Sí, es verdad. Y bueno, y para protegernos estamos haciendo una casa del árbol acá. Uy, güey. ¿Y esto, amigo? Mira. Por fin puedo subir. Ahí está, chicos. ¡No, qué haces! Uy, esto. Te voy a contar una historia que no le va a hacer bien, pero me voy a ir a YouTube por unos par de días porque estoy disfrutando antes que empiece la escuela. Sí. Quedó re piola la casa. Tiene techo. ¿Quién va a buscar una madera si ponemos acá? Yo. Denle like los que son de Buenos Aires.
Pero vi que la mayoría de los que ven mis videos son de México. Bueno, si son de México... Para. Dale like los que son de Buenos Aires y Magallanes. Mostrarle todo. No, que van a ver el número de nuestra casa. Dame. No, que van a ver el número de nuestra casa, no van a venir a chorear. No van a venir a chorear. Sí. No, pero no saben nuestras cosas. ¿Cómo vas a decir eso con tu gente? Pero no pueden venir a robar, amigos, sí, porque a veces ven adultos esto y ven la calle y vienen a robar. Eso me pasó una vez que sin querer publiqué mi ubicación y me vinieron a robar. A mí no, o bueno, sí, me vinieron a robar, pero a mí robar no. O sea, a mí no me robaron mis cosas, no a mí. ¿Qué estás haciendo, boludo? No me alcanzaron a robar porque justo llamamos a la policía. Pero puede pasar de nuevo. Tito, me tenés la cámara, no apretes el botón este, No apretes ese. Tenémela. Chicos, cuando vaya viendo hacemos un coso, un Oli. barrilete. Mira, acá bajándose Mateo. Como un ¿Hacemos buen un pro. barrilete? ¿Qué no quieres? ¿Qué? Vení, que quiero decir algo a tu gente. Titi, vení. Chicos, suscríbanse a mi canal. Tito Mira, Millonario. Tito Millonario. Acuérdense, Tito Millonario. me cambié el nombre, me llamaba Ticio el Pro, pero ahora me llamo Tito Millonario. Pensé que alguien se había cagado. Me llamaba Ticio el Pro, pero ahora me cambié de nombre a él. ¡Basta! ¡Qué pro! Oh, ¡Qué pro, amigo! Acá me echo la siesta. Esto es re cómodo, chicos. Esto es re cómodo. A ver. Una gana de echarse acá porque está calentito. Esto es la de Lourdes. Esto es la de Lourdes. Ma, yo te lo rechoreé a mí. ¿Qué dijiste, gato? Te lo rechoreé yo. No, what the fuck. Toma un video, no digas malas palabras. Los nenes no ven. Sí, nos están viendo nenes. O si nosotros somos nenes. Pero igual no estamos en vivo. Sí que estamos en vivo, amigo. No estamos en vivo. Bueno, pero igual lo voy a subir, Gil. Censura lo de las malas palabras. Dale. Vos una mala palabra, así que te voy a censurar. No, mentira. Era broma. Ey, Chicos. Por si no se saben nuestros nombres, él se llama Joaquín, él se llama Joel, yo me llamo Mateo, bueno, ya me conocen a mí, él se llama Tito. No, ¿qué te estoy diciendo? Que no me lo palabra. Después de pegarle 7000 veces a Joel, estamos acá. ¿Qué haces, cabrón? ¿Te querés morir vos? Te cago pina. Mentira. Ay, mierda. Dije que no malas palabras. ¡Pah! Gracias, qué chorreada. ¿Qué están haciendo, chicos? Falta algo para la cabeza, Solamente chicos, solamente falta algo para la cabeza. es verdad. Esto. Ey, y ahí puedo hacer el tacho de basura. Y ahí puedo hacer el tacho de basura. Pero ahí está el agua. Bueno, también. ¿Quién viene a buscar conmigo más cosas? ¿Perdieron? ¿Buscamos cosas por allá? Buscamos cosas por allá a ver si hay algunas cosas que nos sirvan. Chicos, vamos a
voy a buscar cosas allá. Yo Estoy también, con- yo estoy con- también una vez perdí 2-1. Había un video que vi donde estaba Fede. Mira, mostrame en casa, pero No, el número no. Ahí está. Esa, es un kiosco, pero. Casi se me cae. Se huyó todo. Oigan, chicos, A ver. acá no tiene dirección. Sí que tiene. Ah, sí. Regate la casa del Lourdes. Pero mostrarle acá y así no se ve la dirección. No, de acá, mira, No. Ahí, porque ahí está la dirección. Bueno, esa es mi camioneta. Buenísimo. Mal amigo, re padre tu camioneta. Bueno, Re chula. bueno, amigos, les quería decir que chau, gente. ¿Cómo chau, gente? Sí, chau. Todavía no terminamos el video. Tú faltó. Sí te... Otra vez con la mala palabra, amigo. No puedo confiar en nadie. No puedo confiar hasta en... ¡Ostras! Encontré una mesa. Es verdad, ¡Ostras! una mesa. Amigo, encontramos una mesa. Ah, esta es una silla, amigo. Una silla. Mira la mesita. Mira esto. Oh. La cama. Encontré esto que la verdad no sé qué es. No sirve. Me acabo de pinchar. Sí, el clavo. Me pinché con un clavo del demonio. ¿Qué hora es? ¿La tarde? A ver. ¿Es la tarde? Son las 15:57. ¿Es la tarde? Sí. Son las 3 de la mañana. Ah, De la tarde, digo. Entonces, ¡hay fútbol! ¡Chicos! ¿Sí, vos tenés fútbol? No, vos. Yo sí. ¿A qué hora? Porque mira, ¿viste la nena esa de la camisa? Esa era mi equipo. No, que encontré. Cuidado con los clavos. Eso era de Lourdes. Cuidado con los clavos, amigo. Tengan cuidado. Eso es para nena. Tienen que hacer cosas para nenas. Pero amigo. ¿Pero qué tiene de malo? Chicos, ponemos esto para subir, ¿no? Sí, eso iba a poner justo. No sé, para un piso. Ah, Ya sabía yo. Porque cerró la botella. Ah, tampoco no era para poner. ¡Ponelo acá! No era para limpiarse. pero que... No traigo agua a tu casa. ¿Eh? Si no traigo agua a tu casa. Amigo, vos te gritas. Ahí está. ¿Te gusta algo? No, pero ¿Tu celo te gusta? está buenísimo. Puse en la almohada. ¿Qué hice? Eso no hiciste vos, eso te lo hicieron. No lo hice yo con mi ropa. Bueno, ponga esta mierda. Chico, Matías se tiró un pedo. No, yo fui. Mal, amigo, un olor a feo y acá. Mal. Bueno, yo chicos me voy a subir arriba del árbol. Esperá, que yo me estoy subiendo arriba del Ah, árbol. bringao. Pringao, queso español, tío.
Argentina. Sabía esto. Bueno, si son de España, son unos pros. ¿Qué olor a mí, qué olor horrendo que tiene la almohada que hizo Joaquín. Todo lo que trae Joaquín está re feo. Qué difícil es subir. ¿Por qué estamos haciendo algo abajo si está arriba? Mal, pero amigo, mal. ¿No puedes hacer el foto? No, pero puede ser cuartel. No. Para cuando algo importante. No. No, para cuando te tiramos de río. Aguantá, amigo, te estás zarpando. Sí, ¿cómo le va a decir es un nene de 7 años, amigo? No, 10. ¿Qué tenés? 10, tenés... Tenés 7. Y vos tenés, yo también tengo 7. Pero vos también tenés 7. No. Aquí tengo 9. Joel tiene 9, Tito tiene 9, yo tengo 11 y él tiene 7. ¿Ustedes no tienen de puya? ¿Qué te vamos a cuidar vos si sos un re zarpado? Se cayó. ¡Tomá! No, yo ya no lo quiero poner. Bueno, bajate entonces. No, Bájate. no, porque estoy grabando. ¿Qué Se me- compré esto? ¿Qué cosa creaste? Yo lo creé. Mentira, yo... Yo lo hiciste vos, pero el árbol yo lo hice. No, pero yo tuve la idea de la casa del árbol, así que lo hicimos... No, lo hicimos todo menos... Bueno, pero pon el techo, o si no, no te hablamos. No Pon el te... techo. Te voy a censurar en el video, No, porque te voy a censurar en el video. Este pote puede ser Ardencio. Yo no dije nada. Ardencio. Pásamelo y pongámoslo los dos. Bueno, dale. Una rata. No puedo pasar, amigo. Qué miedo, mira, estoy como a 3 metros del piso. Mentira, no hay una rata. No hay una rata. La única rata que sos vos. Dale más. Y por eso, porque hubo un ratoncín. El ratón Pérez. Ay, pero por lo menos son ricos. Mentira, siempre dijiste que no tenía ni un peso. Te pedimos que compras algo y dijiste, no, yo no tengo plata, yo no tengo aquello. Bueno, dejen de pelear. Que no sabemos. Ustedes no saben, ¿verdad? Oh. ¿Me mostraste la cámara? Chicos, miren, les voy a decir algo. Suscríbanse para la siguiente parte. Y después se vienen bromas, ¿ok? Sí, después no la contamos, pero después vamos a hacer una broma entre sí, va a ser re pro. Y vamos a hacer broma al hincha este. Chicos, es un Joaquín. ¿Por qué? Porque me quiso pegar. No. Hecho, te voy a borrar en el video. Bueno, pero él me quiso pegar con una planta. Mentira. Me pegó con una planta. Lo voy a borrar en el video. Quedo acá tu video y lo voy a devolver. Listo. el hermano! Listo, ya te borré el video. Digo, ya te borré el video. Por lo menos voy a tener canal. Mentira, si tu celular está más muerto, dijiste. Deja de molestar, ¿sí? O si todo el día le molestéis y yo no te hago nada. ¿Vos no tenías celular? Sí, pero en el ocasión. Ah, eso porque no... El colo, le tiró agua. Pon el techo. ¿Quién sube y pone el techo? Yo ya lo puse antes. No, ya digo. ¿Qué dije? Vení, yo soy pon el techo. ¿Por qué yo? Señora. Porque vos no estás haciendo nada. ¿Qué pasó? ¿Eso?
¿Eso es en serio? Sí, mira. ¿Y el otro que estaba enojado? ¿Me convidas? No. ¿Está enojado? ¿Sabes cómo fritar? Pero a mí me gustó. ¿Al final te vas a cambiar de piso o no? ¿Vos tenés el mismo? En el estadio. ¿Cuál? Espera, ¿vos tenés el mismo de allá? Pero no Yo no voy ahí, es muy lejos. ¿Pero vas a ir a la Canadá? Miren chicos, hago fuck you. No es el fuck you, ese dedo no es el fuck you. Ese dedo no es el fuck you. Este de acá es el del fuck you, no este. Chicos, ¿todo bien? No, todo mal porque vos ya te borré el video. Vos ya te borró. Si no querés que te borre, poner el techo. Bueno, vamos. Chicos, ¿escucharon eso? ¿Que se escucharon eso? No, aquí no, Joaquín. Necesitamos sombra. Chicos, alguien en la casa esto y le pongo acá y me lo alcanza. Joel. Joel. Todo esto hay que cambiarlo ahí porque... Chicos, si quieren que vayamos a la casa embrujada, este video tiene que llegar a 10.000 likes. Pará, amigo, tampoco me ve 300.000, 200 personas, amigo. No, 100. 40. Si este video llega a 20 likes, por favor, que seamos más suscriptores, así hago más contenido, please to meet Sí, you. porque el hermano le tenemos que pagar por lo que le pasó en la pierna, ¿no? ¿Qué? Lo que le pasó a tu hermano se redobló, tenemos que pagar. ¿Qué? Sí, vos, ¿Verdad, mentira. boludo? No te acordás. Dale. Deja, la gente no quiere suscribirse a tu canal. Bueno, vos, auto de mierda. No te escuché nada, pero bueno. Rocco. Saluda a la audiencia, please. Porfa, Rocco, todos te quieren tener un autógrafo. Acá está el mismísimo Rocco, en persona. El policía Rocco. El policía carnal. Yo no tengo nada. Sí, vos tenés... Algo de comer. Lo que tenés es re poco sentido del humor. Ahí viene el segundo. ¡Choreado! Choreado lugar. Yo que sé, subite. Qué lindo. Estamos haciendo la naturaleza. No, estamos haciendo una casa de árbol. Y estamos haciendo un video. Mira, León, la segundo. Hola, segundo. Estamos haciendo un video, mirá. Estamos intentando pensar Buena natación. Porque yo soy youtuber y subo videos. Bueno ahí, bien ahí. Y yo también. ¿Y qué le falta? Allá. Ay, vos. Le falta comida. ¿Qué? Cartón. Chicos. ¡Delfina! ¿Y si vamos ahora a la casa embrujada? ¿Este es Rocco o es Delfina? Ah, es Rocco, tomando agüita.
chicos. ¿Vamos a la casa embrujada? Bueno, pero si la gente se suscribe en 3, 2, 1, ¡se suscribieron! ¡No! ¡Se suscribieron! ¡Sí! ¿Vamos a ir a la casa embrujada? ¿Dónde? Acá, miren. Para los suscriptores. Dáselo a hacer. ¿Qué sí vos? Centavos, 1000. Chicos, no se suscriban. 50 centavos, 1994. ¿Qué 50 centavos va a valer eso? 50 centavos. No, esperen. 50 centavos. Eso no, 50 centavos en Argentina ni sirve. No vale nada. Vamos a la casa embrujada. Bueno, dale. El que va primero gana. Gane. Gana porque soy el más rápido del grupo. Shh, ¡cállate! Esta es la casa embrujada. What the fuck? ¡Corre! ¡El perro del monstruo! No, mentira. El perro del monstruo. ¡Una carrera! ¡Hasta la casa del Segundo. último! ¿Sí? ¡Sí! Lo mataron. Chicos. No se lo conté a ustedes, pero ¿saben lo que pasó en el video anterior de un ruido extraño? Primero, en un video lo que pasó fue que hubo mucho ruido. Después se movían un montón de cosas. Y después sombras. no. En otro me recagué. Porque ¿sabes lo que me hicieron? Te recuñaron. No, peor. ¡Joel! Te metieron atrás. Pues sí, estaba solo. Con mi hermano y con la niñera de mi hermano. ¡Joel! ¿Cuidaba vos, la niñera? Mira lo profundo. No, Octavio. Mira lo profundo que es. ¿Qué cosa? ¡Amigo! Pero es re profundo esa pileta. Chicos, vengan. En el video anterior, en los videos anteriores, en uno me recagué. Porque primero se escuchó un ruido. Vamos, Después, a los minutos después. Chicos, no se acuerdan. Esperen, no. Silencio. A los minutos después se movió una manta. ¿No se acuerdan? Creo que un video, una foto. Pero cállate que estoy explicando. Bueno, pero allá me escuchan, ¿eh? Crece. Primero. 13. No, yo 13, hija. ¡Ay, Mateo! No. Esto No. hay que cambiarlo ahí. Bueno, esperen, escúchenme. En un video pasaron un montón de cosas. Lo primero es que se escuchaba el ruido. Lo segundo es que se movió. Shh. Lo segundo es que se movió una manta. ¡Espera! Estoy explicando. Lo tercero. Lo tercero que me apareció un vaso. Me apareció un vaso negro. Espera, déjame hablar, que me cuesta 20 millones de veces. Pero a mí también, yo quiero hablar de... ¿Qué me importa el portazo? Estoy explicando lo que pasó en un video anterior. Oye, eso no importa. Vamos a hablar en otra parte. Vení, Joaquín. Vamos a ver en otra parte. Déjalo el mensaje. Bueno, primero lo que pasó en ese video fue que se escuchaba un ruido. Lo segundo, se movió una manta. Lo tercero, me apareció un vaso negro. Un vaso lleno de líquido negro. ¿Dónde?
En mi casa. No, en mi casa. Y era re asqueroso, olía horrendo. Y después lo que me pasó es que me tiraron una piedra. Me tiraron una piedra y después en el anterior video de este se movió una cartuchera, pero mal, amigo. O sea, te retumbó toda la cartuchera. Sí, amigo. Chicos, venga. Pasaron un montón de cosas raras. Venga, vení, Mateo. No quiero. Ahora después podemos hacer una canción. Yo ya tengo 2 canciones. La primera fue Un crack en el parkour y la segunda Un día más. ¿Cómo la canción del día más? Un día más. Y bueno, 10. Y más. Un día más. Y la de Un crack en el parkour empieza como... ¿Coso Freddy? No. La de Un crack en el parkour empieza... Soy un crack en el parkour. Tengo un celo nuevo por mi actitud. Y después está la de Un día más que empieza con Un día más. Y así. Mi tío una vuelta encontró en internet, estaba en Bucón el pata Jolote 23, porque hay un youtuber que es famoso que tiene 4000 canas, eso, cartán, y ya. No me diga eso, que me pongo triste que yo no tengo tantos. Y después apareciste vos y estaba en la pileta con tu hermano, y estaba un día más, cantando despacito. Sí, ese video fue de que estaba en la pileta por 1 hora, me puse en la pileta. Chicos, tiramos esta No, qué recuerdo. No, ¿cómo vamos a tirar una piedra dentro de la casa? ¿Estás loco vos? No, amigo, sos re loco vos. Son unos miedos. No es miedoso, no se tiene que hacer. Mira, porque no van a ver con el celular y van a decir, ¿usted tiró una piedra? No, a ver la grabación van a decir. Espera. Esperen. No, pero está Piki, boludo, está Piki. ¿Quién es Piki? Ah, coso. Tipi. Ese es tu tío, boludo. Sí, tampoco. Dejan de decirme la palabra. Joaquín, eso no es para sentarse. Tonto. Yo te echo de acá, Sí, lo echamos. Y ella te echa de acá. No pusiste el techo, no pusiste el techo. Traigo con agua caliente. Seguís censurado porque no pusiste el techo todavía, Ah, ¿verdad? Pero... No, pon el techo. No. Pon el techo. Sí, eso tenés y no lo alcanzás. Bueno. ¿Cuánto tenés tú? Montá, Tito, estás re No loco. muevas, ¿saben? Todo lo que me costó hacer todo